Komið í sæl og verið velkomin með ykkur út í Boga. Nú fer fram þriðja af 4 góðamótorunum í knattspyrnunni og það eru 7 okkur karlar sem eittra kappi í þetta skipti. Þetta er langstærsta mótið og yfir 500 keppindur á sæðinu og þeim fylgja töluverður fjöldi foreldra, ömmur og afar og systkini. Það er því margt manninn, hvert einasta bílastæði fullt hérna út á plani og strákar að skemmta sér í hverju horni. Við ætlum að taka nokkrar hringi svæðið, tjekka púlsinn og athuga hvort við finnum einhverja skemmtilega viðurnir til að spjalla við. Komið með okkur. Got color in your cheeks. Do you ever get that feel that you can't shift? Við erum með hérna 18 lið og 100 og hvað? 18 stráka? Tæplega, 120. Ég segi bara jú takk. Það hlýtur að vera ákveðið fyrirtæki að koma þessu öllu norður og... Þetta tekur svolítið á og við erum með rosalega gott fólk í kringum okkur. Mikið af foreldrum og frábæra umsjónarmenn sem að sjáum að stilla upp ferðinni fyrir okkur og hjálpa til. Og svo eru það alltaf hausverkur fyrir okkur þjálfarann að raða niður í sig 18 lið og gera það þannig að allir fái eins jafna leiki og hægt er. Með 18 lið, hvað er það marga þjálfara? Við erum 3 fullorðnir og svo erum við með 2 úlinga með okkur gutta, þannig að við erum 5 sem stjórnum þessu og það gengur upp allan tíman. Við erum með þetta eru mestalagi 4 lið einu að spila. Og hvað er með, þekkirðu nöfnin á öllum þessu strákum? Já, við erum með nöfnin alveg á hreinu sko. Það verður að vera þannig. Já, það er ekkert mál sko. Og segðu mér, þú erum ætlaði að fara á 1 og 1 knattspyrnumót í gegnum tíðina. Hvað er svo öðruvísi að koma til Akureyrar heldur en á aðra staði? Það er bara stemningin að koma hingað og líka frábær reynsla fyrir strákana að koma til Akureyrar og sofa í skóla og vera saman og taka þátt í svona vesinu fyrir utan það líka að spila fótbolta. Því fótboltinn er ekkert endilega aðalatriði, það er líka samveran og komast þetta norður og hafa svolítið fyrir þessu. Og það er bara gott fyrir strákana að upplifa það. Hvernig er að vera á Akureyri? Bara gaman. Mjög fínt sko. Hvað gerir þið út af þess að vera að keppa í fótbolta? Bara að vera í skólanum eitthvað að chilla. Sund og bíó og eitthvað svona. Hvað er það skemmtilegasta við að fótbolta? Bara vinna. Keppa og vinna. Skiptir öllu máli að vinna? Já. Eru búin að vinna marga leiki á mótinu? Já. 2. Hvað er það skemmtilegasta við að spila fótbolta? Hafa gaman. En að vinna, skiptir það máli? Nei, já. Pínu, bara pínu, ekki mikið. Heyrðu, þið búið á Sauðárkrók, eða ekki? Já. Og það þýðir að þið eru konur hingað og gistið þá allir saman í svona skólum og... Já. Og hvað gerir þið fleira? Fyrir við sund og í keilu og alls konar. Þannig að það er ekki bara fótbolti, það er nóg að gera. Já. Þið eru á heimavelli, hvernig er það? Bara gaman. Þá fáið þið ekkert að gista með saman hérna nokkuð. Nei. Er það ekki svolítið skrítið? Jú. Hvernig er ykkur búið að ganga á mótinu? Bara mjög vel. Ef við spyrjum ykkur hver er uppáhalds fótboltamaðurinn ykkar, hver segið þið? Ronaldo. Eggert Högni Sigmundsson, þú ert foreldri drengs í Káa. Segðu mér nú, þú hefur bæði spilað, þú hefur þjálfað. Hvað er það skemmtilegast við að vera foreldri? Það er bara svo gaman að fylgjast með krökkunum hérna og stráknum náttúrulega. Það er alveg helviti gefandi. Já. Og er samt ekki einhver hluti af þess sem finnst þetta svolítið skrítið að vera bara á hliðarlínu hvorki að stjórna, né á varamannabekk eða eitthvað svoleiðis? Jú, maður eiginlega lifir sér alveg mjög mikið inn í þetta og maður er eiginlega kósveittur eftir hvernig næsta leik. Og strákurinn, tekur hann eftir föður sínum og er markmaður? Nei, hann er útispilari. Og sem foreldra, þið lítur væntanlega að vera sterkur foreldrahópur á bakvið svona mót og svona lið á svona móti. Hvað er svona starf foreldrana á mótunum?
Herru, það er bara að styðja við strákana og vera innan handar og við tökum með okkur liðsstjórn líka og erum svona að sjá strákana milli leikja og svoleiðis. Þannig að það er líf og fjör og væntanlega lítill tími til að fara að fá sér kaffi. Já, ég er búinn með 1 kaffibolla í morgun. Hvað er það skemmtilegast við að spila fótbolta? Skora. Og líka senda. En ef maður er markmaður, er það ekkert gaman? Jú. Hann að verja og skjóta. Strákar, þið eru búin að keppa 2 leiki, þið sögum við það áðan og búin að tapa báðum, en hvað ætlið þið þá að gera núna í hinum leikjunum? Vinna 3 leiki, annars ef við vinnum 2 þá komumst við í úrslit. Og þið ætlaði að fara í úrslitaleikin? Jú, reyna. Strákar, hver er uppáhalds knattspyrnumaðurinn ykkar í KR? Ég veit ekki alveg hvað hann heitir en hann er númer 7. Já, ég veit. Hvað heitir hann? Ég held að það heiti Garri Martin. Geta ekki verið? Ég veit ekki hver uppáhaldsleikmaður minni KR er. Hann er Haukur Heiðar, hann er nefnilega frá Akureyri. Hann kennir okkur. Já. Haukur. Já, sko. Nei, það er ekki hann. Haukur. Og hver er uppáhalds knattspyrnumaðurinn ykkar í Íslandi, strákar? Á Íslandi? Það er nú frændi minn, Eiður Smári. Já. Gylfi. Aron Einar. Aron Einar er Þórsari, eða ekki? Jú. Akkur er það ekki uppáhalds fótboltamaðurinn hjá okkur öllum? Veit það ekki. Gylfi. Kolbeinn og Ragnar. En í Stjörnunni? Halldór Veigar. Hann er hættur. Veigar. Og hvað er Stjarnan með marga drengi hérna á mótinu? Ég held við séum með 9 lið, ég held það. Já. Það er svona sirka 6 í hverju lið, þannig að við erum að tala um yfir 50 stráka. Já, ætli það ekki, eitthvað sirka þannig. Rúmlega 60 manns. Já. Og gistið þið sattir saman í skólanum og mikið... Já. Og þetta er ekkert erfitt. Nei. Við erum svo vanar. Ég á 3 stráka, það er nóg að gera í þessu. Þetta gengur allt rosalega vel. Og hvernig það er eitthvað öðruvísi að koma til Akureyrar en eitthvað annað á fótboltamót? Það er alltaf gaman að koma Akureyri. Það er eitthvað pínu eins og að fara til útlanda, finnst mér. Þannig að það er bara skemmtilegt, mér finnst það. Vá, þvílík tilþrif og þvílíkur fjöldi keppenda. Þessi mót heldur betur lífgúlpa á fallega bæinn okkar þegar að koma svona gríðarlega mikið af fólki. Knattspyrnan, hún er alltaf skemmtileg og eftir 2 vikur verður það 7 okkur kvenna sem kappi á síðasta góða mótinu í bili. Sigurlí Sigursson, þakka fyrir samfylgdina í bili. Bless. Þið ætlaði að segja mér núna í restina, hver eru bestir?